Tadamant n 40 n yiseggasen n tẓuri ifazen akked tmedyazt lqayen, ittunefk-awen usiher ass n 18 deg waggur n magu di tzeqqa n Zénith n Paris, akked tjaddit n tezlit taqbaylit, Zeddak Mulud. D timlilit n tegmat, d timlilit n tayri, d timlilit n tẓuri, d tin i d-yettarran afud, d timlilit akked unaẓur ameqqran Zeddak Mulud. Ass-a tenqedwa ula di tizi, ugadeɣ azekka ad taweḍ ɛedni, tamazirt Larebɛa dɣa dayen. Si tura ḥaṛṛut imukan-nwen uqbel ad ifat lawan. Fnac, Virgin, Auchan akked imukan ideg tuɣem tanummi. Ass n ssebt 18 deg waggur n magu di tzeqqa n Zénith n Paris, taẓuri ad taf bab-is, yiwen gar iɛeggalen-is, win umi neqqar Zeddak Mulud. Ilit deg usiher.